Professor Ülo Vooglaid, Eesti on iseseisev riik. Iseseisvus aga ilmselt eeldab väga selgelt ka iseseisva riigi kodanike valmisolekut iseseisvust kaitsta ja ka ise seista. Millised on iseseisvuse moraalsed ja vaimsed eeldused? Iseseisv saab inimene olla juhul, kui ta on kõigepealt tunneb ennast küllalt vabalt. Kui ta on veendunud, et teda ei ahistata ei siin ega majal, ei nüüd ega hiljem ja mitte ainult teda, vaid ka tema lähedasi ja üldse ka mitte otsest, vaid ka kaudset keskkonda. Esimene eeldus. Teiseks, iseseisev saab inimene olla juhul, kui ta tunneb, et on mingid alternatiivid. See tähendab enam-vähem võrdsed võimalused mitu tükki. Võib teha nii, võib ta teisiti. Siin on plussid, seal on plussid, siin on miinused, seal on miinused. Nüüd peab mõtlema hakkada. Kui me otsustame, mis siis sellega kaasneb ja kui on võimalik valima hakata, eelistusotsuseid tegema hakata. See on iseseisvus. Kui on õigus lisada alternatiive, neid võib olla küll mitu, 2, 3, 4, eks ole, aga kui sobivad nende hulgas ei ole, siis peab olema võimalus lisada. Ja kaasarutud ennast, kui on jutt persoonidest. Muidugi on tähtis veel, et inimene jagaks välja, et kõne all on väga tähtis küsimus. Et on arusaadav, et siin peab nüüd tõesti keskenduma, siin peab võtma arvesse mitte ainult mingisuguse teadmise, enda teadmise, vaid ka teiste teadmise, nii üldistatud kui ka või oma rahva kogemuse kui ka teiste rahvaste kogemuse ja noh, peab tunna ajalugu ja kultuurilugu, ja, et suudaksime orienteeruda ja vältida vigu ja teha häid otsuseid. Mõnikord on niimoodi, et inimene lihtsalt kardab ja ei tee üldse mingid otsuseid ja hoolitseb selle eest, et peasi, et ei otsustaks, sest otsustamisega kaasneb vastutus. Kes otsustab, see vastutab. Ja selleks, kui vastutada ei taha, siis hoidutakse otsustamisest. Ja see on üks demagoogia võte. Nii et iseseisvuse küsimus ei ole sugugi lihtne, nii sama sõna kõlks, vaid see on keeruline asi, sellega peab tegelema väiksest peale ja aidata juba ka kooli eelikuid ikka ilusti otsustama ja kui ta midagi soovitab, siis võib alati küsida, aga miks sa nii arvad, aga mis võimalused veel on, aga mis siis juhtub, kui me nii teeme, aga mis siis juhtub, kui teeme teisiti ja mis siis juhtub, kui mitte midagi ei tee ja et suudaks ette näha, teab ette nägemise, äratundmise, võime kujundamine, see on üks oluline asi ja siis suudab inimene teha rahuldavaid otsuseid, saab aru, mis juhtub siis kultuurielus, mis juhtub majanduselus, mis juhtub siin ja mojal ja ette nägemise, äratundmise võime ongi tegelikult hariduse mõõt. Ja see tähendab, et ise seisev saab ikka inimene olla üksnes juhul, kui ta saab väga selgelt aru, mis tema tegevusega kaasneb, mis kaasneb teiste inimeste tegevusega, mida ta toetab, millele ta on kindlalt vastu ja siis peab olema vaprust, julgust, järjekindlust, visadust ja just nõudlikust enda ja kõigi teiste suhtes. Seda juttu kuuldes mulle tundub, et me ei ole veel päriselt iseseisvad ja võib-olla oleme parimal juhul alles teel iseseisvuse poole. Võib nii öelda küll ja muidugi juhul, kui Eesti koolis domineerib niisugune hindamiskeskne, frontaalne, formaalne õpe, kus lapsed on manipuleerimise objektiks, mitte subjektid, siis ei kujune mitte kunagi Eestit demokraatikuks riigiks, kus inimesed käituvad iseseisvalt. Ja jutte ei ole mitte ainult iseseisvalt käitumise üksikult, vaid ka koos teistega, vastastiku üksteist täiendades, rikastades, üksteisel edu saavutamiseks vajalik eeldusi luues. Ja tähendab, see on kasvatussüsteemi üks tulemus. Kui inimesed hakkavad olema tundma ennast iseseisvalt, väärikalt, ausalt, õiglaselt tegutsema ja mitte ainult endale mingit edu keskselt mõtlema, vaid ühise huvi, rahva huvi teenides ja rahvast teenides. Mida sooviksite Eestile 98. sünnipäeval? Ausust. Valetamisel tuleb lõpp teha.